tin ahmalama kal tele ahnung lama ronzui te chuan Hosana Lel pamina local chu fakin omrose Ram lo khen tu kan pa Davida ram chu chol moin omrose Zum nun berakhian Hosana nung làm khai đến đâu đấy Ram lo khen tu kan pa Davida ram chu chol moin omrose Zum nun berakhian Hosana Hosana Lel pamina local chu fakin omrose Ram lo khen tu kan pa Davida ram chu chol moin omrose Zum nun berakhian Hosana Amalama kaltale adnung lama ronsi kecua Hosana Lel pamina local chu fakin omrose Ram lo khen tu kan pa Davida ram chu chol moin omrose Zum nun berakhian Hosana Amalama kaltale adnung lama ronsi kecua Hosana Lel pamina local chu fakin omrose Ram lo khen tu kan pa Davida ram chu chol moin omrose Zum nun berakhian Hosana kaltale adnung lama ronsi kecua Hosana Lel pamina local chu fakin omrose Ram lo khen tu kan pa Davida ram chu chol moin omrose Zum nun berakhian Hosana Amalama kaltale adnung lama ronsi kecua Hosana Lel pamina local chu fakin omrose Ram lo khen tu kan pa Davida ram chu chol moin omrose Zum nun berakhian Hosana ahmalama kal tele ahnung lama zing te chuan Hosana Lel pamina local chu fakin omrose Ram lo khen tu kan pa Davida ram chu chol moin omrose Zum nun berakhian Hosana ahmalama kal tele ahnung lama ronzui te chuan Hosana Lel pamina local chu fakin omrose Ram lo khen tu kan pa Davida ram chu chol moin omrose Zum nun berakhian Hosana Amalama kaltale adnung lama ronsi kecua Hosana Lel pamina local chu fakin omrose Ram lo khen tu kan pa Davida ram chu chol moin omrose Zum nun berakhian Hosana
Vale, ven que no turgan si paso. Hel mà hel à chế được không? Con không biết đâu. Không có mà hel. Hale, anh xin mua. Ang malamang kaltele, ang nulamar ang sinte chuan. Hosana! Lantang hingalaw kalsu pakinom rose. Ramlaw kentu kan pada bidaram susoy mo inom rose. Sungnung perakyan. Hosana! Với phần này, thằng ai đừng choกิน ai đừng lẩu. Ang malamang kaltele, ang nulamar ang sinte chuan. Hosana! Lantang hingalaw kalsu pakinom rose. Ramlaw kentu kan pada bidaram susoy mo inom rose. Sungnung perakyan. Hosana! Cần dai không? Với thật. Tuấn, Pathianni.